Azul fell-awen, azul i kra win tin i ɣ-d-yettḥessisen deg wuṭṭun n temsirt tamaynut, tamsirt ideg ara d-nemmeslay ɣef tjerrumt i uswir wis ukuẓ. Tamsirt wass-agi ad tt-id-nawi ɣef tefyirt tuddist, ttuɣ yakan nemmeslay-d ɣef tefyirt taddayt d tefyirt taḥerfit, ladɣa mi ara ilint d tumyigt d tarumyigt. Nekni deg temsirt wass-agi ad neɛreḍ ad d-nawi awal ɣef tefyirt-agi tuddist. Tafyirt, nezmer ad d-nini tuddist, temgarad ɣef tefyar i neẓra yakan. Deg temsirt-agi ad nẓer d acu-tt tefyirt tuddist, tayi d tamezwarut. Tis snat, ad d-nini amek i nezmer ad tt-nessemgired neɣ ad tt-nessemxalaf akka gar tefyar nniḍen am taddayt akk d tḥerfit. Ihi, tafyirt tuddist, akken i tezmer ad tili d tumyigt neɣ d tarumyigt, deg-s ad naf sin neɣ ugar iseɣruyen. Mačči am tefyirt taddayt neɣ tafyirt taḥerfit, ad naf deg-s anagar neɣ siwa yiwen kan useɣru. Dagi yella umgarad. Asemlil snat n tefyar taddayin neɣ tiḥerfiyin neɣ taddayt akked tḥerfit, ad d-fkent tafyirt tuddist. Akken ad d-nessefhem ugar, ad nɛeddi ad d-nefk amedya. Fudeɣ, swiɣ aman. Tafyirt-agi, ad d-iniɣ d tuddist. Ayɣer? Deg tefyirt-agi, llan sin iseɣruyen. Fudeɣ, swiɣ. Akken daɣen i nezmer ad tt-negzem ɣef sin n yiḥricen. Aḥric amezwaru n tefyirt fudeɣ, d aseɣru kan iman-is. Aḥric wis sin n tefyirt, ad d-iniɣ swiɣ aman. Aseɣru akk d usemmad-is. Iḥricen n tefyirt nessawal-asen isumar n tefyirt neɣ asumer n tefyirt. Dagi, asumer, akka ssawalen-as s trumit la proposition. Dagi, ma ad nehder ɣef usumer, akken i yezmer ad yili useɣru iman-is, akken i yezmer ad yili useɣru d usemmad-is. Ur nezmir ara ad naf sin iseɣruyen deg yiwen usumer. Ihi, ad nɛeddi ɣer ulaɣmu amezwaru, ad d-nini d acu-tent tewsatin n tefyar. Ad d-nini d taddayt neɣ d taḥerfit neɣ d tuddist. Tafyirt tamezwarut ad d-iniɣ nudaɣ ur ufiɣ ara. Tafyirt tis snat, iḍelli ddiɣ s axxam n tmeɣra. Tafyirt tis kraḍet, nuzzel. Tis ukuẓ, ass-a d iṭij yerna yeḥma. Taneggarut, swiɣ ayefki d asemmaḍ. Ihi gar tefyar-agi ad nessemgired gar-asent. Alaɣmu wis sin d acu d-yeqqar, bḍu tifyar ɣer yisumar. Tafyirt tamezwarut, zegreɣ i wasif, yečča-yi. Tafyirt tis snat, d asennan i tḥeqreḍ ara k-yeɛmun neɣ ara k-yesderɣlen, wagi d inzi. Tis kraḍet, ur d-ǧǧin imezwura ara d-inin ineggura. Tis ukuẓ taneggarut, inuda ur yufi, yuɣal s irden n ukufi. Wagi daɣen d inzi. Kunwi tzemrem ad txedmem alaɣmu uqbel ad teẓrem aseɣti. Ihi ad nɛeddi ɣer useɣti n ulaɣmu amezwaru, anda i d-yeqqar ad nessemgired gar tefyar: nudaɣ ur ufiɣ ara. Tagi d tafyirt tuddist, tesɛa sin iseɣruyen. Aseɣru amezwaru nudaɣ, aseɣru wis sin ur ufiɣ ara. Tafyirt tis snat, iḍelli ddiɣ s axxam n tmeɣra. Tagi d tafyirt taḥerfit, acku tesɛa yiwen useɣru, tesɛa isemmaden. Tafyirt tis kraḍ, nuzzel. Tagi d tafyirt tuddist, acku tesɛa yiwen kan useɣru. Ulac isemmaden, ulac aseɣru wis sin neɣ wis tlata. Tafyirt tis ukuẓ, ass-a d iṭij yerna yeḥma. Tagi d tafyirt tuddist, tesɛa sin iseɣruyen, iṭij d arumyig, yeḥma d umyig. Tafyirt taneggarut, swiɣ ayefki d asemmaḍ. Tayi daɣen d tafyirt tuddist, tesɛa sin iseɣruyen, swiɣ d umyig, asemmaḍ d aseɣru arumyig. Aseɣti n ulaɣmu wis sin. Tifyar-agi ad tent-nebḍu d isumar. Tafyirt tamezwarut, zegreɣ i wasif yečča-yi. Tafyirt-agi, ad d-nini d tuddist, tesɛa sin isumar. Asumer amezwaru, zegreɣ i wasif, asumer wis sin, yečča-yi. Tafyirt tis snat, d asennan i tḥeqqreḍ ara k-yeɛmun. Asumer amezwaru n tefyirt-agi d asennan, d aseɣru arumyig. Asumer wis sin i tḥeqreḍ, aseɣru-ines d umyig. Asumer wis kraḍ ara k-yeɛmun. Tafyirt tis kraḍ, ur d-ǧǧin imezwura ara d-inin ineggura. Asumer amezwaru, ur d-ǧǧin imezwura. Asumer wis sin ara d-inin ineggura. Tafyirt tis ukuẓ, inuda ur yufi, yuɣal s irden n ukufi. Asumer amezwaru, inuda, d aseɣru umyig. Asumer wis sin d aseɣru umyig, ur yufi. Asumer wis kraḍ yuɣal s irden n ukufi. Dagi yella useɣru akk d isemmaden-is. Ihi, nessaweḍ ɣer taggara n temsirt, i kunwi i d-yeqqimen almi d tura, ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen. Tuɣalin deg temsirin i d-iteddun, ar tufat.